นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังอนุตตรังอุปัชฌายังนามาสามิ So this has been my first visit to Norway, and it's just a short visit. The weather has been extremely cold for me coming from Thailand, but at the same time, the welcome I've received from everyone I've met has been very warm, and it's been a very enjoyable couple of days for me. And I've known Ajahn Kalyano here for many years, and I've kept track of the establishment of this monastery, and did make a determination to come here as soon as it was possible. But then, like everyone else, got hijacked by COVID and had to put plans to Europe to one side, and I haven't seen my mother now for 3 years, so, well, I just saw her a few days ago, but after 3-year absence. So, like all of you, I'm sure, being affected by COVID and other assorted dramas and the ongoing soap operas of life in the world. But what I would like to talk about today is how Buddhism is in many ways the study of change. Buddhism doesn't begin with grand metaphysical statements about life and the universe. It doesn't expect a great leap of faith. Buddha started with just very simple observations about the human condition, about human life. And of course, the inescapable fact of life, and I think one that would surely be accepted by everyone, whether they are Buddhists or Christians or without any religious affiliation, would be that everything changes. So change is I would suggest the fundamental truth of life. And so Buddhism is saying the quality of our life is determined by how wisely we respond, and we live in a world of change. Some of you may remember 20 or so years ago, a time when George Bush was the President of America, that one of his deputies, referring to the changes that were taking place and would take place in the future, referred to known unknowns and unknown unknowns, and I thought rather unfairly some people mocked him for this. But it is surely true that we can, to a certain extent, predict changes that are going to take place, like a broad brushstroke, where no, we're all going to get old, and we're going to get sick, and we're going to
die. That in fact is a very important, the most important, perhaps, way in which we experience change. But if we look at the world at large and the challenges that we face today, 30 years ago, no one could possibly have predicted the challenges we face because of social media and fake news and so on. These have all become real issues in our lives because of technologies that maybe a few very smart people might have had some idea of beforehand. But the majority of us, I grew up without personal computers and mobile phones and so on. And so all the problems that will arise from future technologies are unpredictable. We don't even know what the problem is, let alone how we're going to deal with those problems. We know there are certain challenges on the horizon, particularly climate change is the big one that I think most people now accept as a major concern. But there are known unknowns. How fast is climate change going to take place? Exactly how is it going to affect us? And there are unknowns. There are things we don't even know about yet. So living in a world which is so volatile, and there are so many changes taking place, and the rate of change seems to increase all the time, and all the old certainties are melting away, then it's unsurprising that there's so much anxiety and fear in the world. And what we see often in a time, and this isn't the first time that human beings have been living in a period of rapid change, but perhaps it is more extreme now than ever before. But the instinctual reaction to change which you feel you don't have any control over, there's nothing you can do about it, and you don't even know what's going to happen tomorrow, what's around the corner, is that people look for certain unchanging things and just hold on to this one thing and you'll be okay. For some people it might be nationality, ethnicity, or a political party or a religion or something. Just hold on to this one thing, this one stable thing, and this unpredictable flow, this frightening, threatening, unpredictable change. Now, Buddhism takes a different approach, and Buddhism encourages us to understand change and to realize that striving to grasp onto something and hold on to it tight actually makes things worse. And that not only are the things that we grasp onto unreliable, but this very being who is trying to hold on to things is in fact part of this whole flow of change. So in Buddhism, we're looking at changing focus from overly obsessing on the content of experiences or experience, and looking more at the process of experience. So we can any thought. Let's say you have an anxiety about, you're worried about something. So there are two ways of looking at worry. We can say, what are you worried about? And maybe somebody says, oh, I'm so worried about this and I'm so worried about that. And then maybe you're trying to console them or to
make them feel better, and you say, "Oh, don't worry about it. It may never happen," and that's not rational. And so you're responding on the level of content, the content of the anxiety. And sometimes that is a good way of approaching things. And often content is very important, of course. But with something like anxiety, we also need to be able to switch into the other mode and to see anxiety as a mental state, something that arises in your mind and then passes away. And this is something that we learn to cultivate in our life as Buddhists, and that is to be present to experience as much as we can, and not to distract ourselves. So we're living in the age of distraction. We've developed incredible technologies that give us unimaginable abilities to escape from ourselves and escape from our lives, just literally at a press of a button or a tap on a screen. But this does make us weak in many ways and undermines our resilience and also our freedom. So many of the technologies that we have developed now increase our convenience, and in fact they have many advantages. I'm not like a Luddite and really against all these things. I use them myself. But it is observable that they have consequences, they have drawbacks, and one in particular is that we lose our freedom. And the goal of Buddhist practice is liberation or freedom. And that true freedom, not freedom to consume whatever you want to consume, to be able to have a large choice of the things that you eat and use in your daily life, but the freedom, true inner freedom, that's something that really can only be experienced through hard work. It's not something that just appears by itself. But that inner freedom, the Buddha says, comes through wisdom. And the wisdom is the wisdom of understanding change. And you can only really understand change, not as a philosophy, not as a theory, but as a direct experience of it by learning to be in the present moment. So there's a lot of talk about present moment experience as if it's some kind of mystical goal. It's not. I like to refer to it as the classroom. If you really want to learn about what it is to be a human being, then you have to enter the classroom at the present moment. Otherwise, it's just thought and memory and speculation. If you really want to understand change and be able to flip from being dragged up and down by the content of your mind and being able to see the process of your mind, then you have to be interested in this question of how can I be more present to my life? What is it that prevents me from being present to my life? Is the path of distraction is a very superficial way of living. Okay.
So the word mindfulness that you may be familiar with, if you look in the Abhidhamma, which is the sort of the advanced Buddhist psychology, where it defines terms and the technical terms that we use, one of the characteristics of mindfulness is that it melts into something. It fully experiences. It fully engages with the object. This is the quality of mindfulness. It's a full-on engagement with experience. And that mindfulness, some people have a natural mindfulness, or at least when they're engaged in some craft or something which they really love to do, they can have a real focus. But this engagement is not only being in the present moment, but being in the present moment with awareness of context and meaning as well. So an example of this might be if you're going into like a difficult situation and you're going to have a rather awkward conversation, so you have to be very mindful in this conversation. What does that doesn't mean you have to be just completely present in that conversation. It means you have to be very aware of what you're saying. Don't say anything that's going to cause unnecessary problems, for instance. So there's a sense of awareness of context. So being present to experience, being aware of the context, of the meaning or values. This is what Buddhist training, Buddhist education is interested in. So in meditation is not like a magic bullet. So you meditate, everything will be okay. But meditation is a way of exploring the human mind and heart as direct experience. And in meditation, we are learning very important life skills right from the very beginning, or for beginner meditators, let's say. So what are we learning? Well, if you in meditation we lost slight hitch. Yes, so talking about meditation. Let's say if you want to follow a moving object. Let's say if you wanted to follow a moving object through the forest here, very hard to keep your eye on it because of all the different colours and interference. But if you want, on a radar screen, for instance, you have a grid. And then you can follow very minutely the movement of an object from this point of the grid to that point of the grid. And with meditation, you're trying to understand the movement of the mind. So what you do is you give your mind a job to do.
say, stay with this one thing, like it might be the breath or a word or a physical sensation or an idea. There are many different techniques you can use. That's not really the point. The point is it needs to be quite simple. And the idea is when you give your mind a job to do, very simple job, it rebels. It's not used to that. So this is the first awakening of wisdom. You realize just how out of control your mind is and what's going on all the time in your mind, which without that perspective that's given by giving the mind a specific job to do, you can't really see that so well. You just identify with everything in your mind. This is who I am right now. I'm feeling good, I'm feeling bad, I'm excited, I'm bored. I like this, I don't like that. It's all about me. But now you give your mind this job to do, and then all the mental phenomena, thoughts, feelings, memories, likes, dislikes, are now seen in a completely new way. They're seen as things that are trying to draw your mind away from the breath. So it's a radical recognition of what's going on in your mind. So, rather than I think this, I feel this, and then now it's like, oh, here we go again. I lost my mindfulness. And a lot of people get really frustrated, and I think, I can't meditate. I tried it, and my mind goes all over the place. I'm just not very good. It's not cut out for this. But that's a really deep misunderstanding, because meditation techniques are initially designed in such a way to illuminate the movement of your mind and to realize how often your mind just slips off into the past, slips off into the future, slips off into thoughts of liking and disliking, or it gets agitated, or it gets depressed and dull and lazy. But now, rather than these things all being like aspects of who you are right now, they're now seen as processes. They're seen as change in your mind. And it's not, the more present you are to experience, the less you feel that you are the owner of experience. Okay, so that's a very important insight. We identify with our body and mind. We say me, my body, but as my teacher would say, if it's really your body, can you tell it, don't get old, don't get sick, don't die? Well, you can't. It's actually something that's changing all the time, every moment, according to causes and conditions. And the mind is exactly the same. If you've had a lot of formal education, then you may have a lot of investment in thinking, and maybe your pride and your sense of who you are is much more based on your intellect than on your body. But it's the same problem. You're taking a flow of change and claiming ownership over it. But when you look very clearly, say, are you really the owner of this? Like right now, can you predict what you will be thinking in 10 minutes' time? Or 5 minutes' time? Or 5 seconds' time? Can you even predict with absolute certainty what you will be thinking in 1 second from now? You see, it's quite amazing that when you think about it, we say, oh, me and my thoughts and my feelings. Well, where does the my come from? So the Buddha is saying, when we look very closely, what we see is this flow of change. And actually what causes us so much pain is in fact this false assumption that there is an owner of this. That there is someone who is angry and happy and unhappy and so on and so forth.
what we see when we look very closely, just as a scientist would look at data, you're looking at the raw material of your mind, you're seeing things arising and passing away according to causes and conditions. So when I say there's no ownership, now this is like a profound level of awareness. Of course, in everyday life, you're responsible for your actions, and this is why there's a great emphasis on morality and the treating the people around you well in Buddhist tradition. But we have to accompany that with a more profound awareness of what's really going on. Maybe we can compare it with like quantum physics. Maybe you study quantum physics and it's absolutely mind-blowing. You say, well, these really smart people say that's the way the world is, the physical world is. But quantum physicists don't sort of act as if the world is that way, that two things can be in the same place at the same time or something like this. They lead a normal life just like everyone else. And it's the same with Buddhism. So one of the ways of talking about this, or one of the advantages of looking more closely at your mind and learning about what's going on in your mind rather than making assumptions that we have done since we were born, is that you develop this balance. And the balance is between everything matters and nothing matters at the same time. If everything matters, you just go crazy. It's just like, I can't handle it all. If nothing matters, then you just don't care about anything. But this balance, this blend, where everything matters but nothing matters. It's like, you've got things to do, responsibilities to fulfill. You have roles as sons, daughters, husbands, wives, mothers, fathers, employers, employees, citizens, and so on and so forth. And that all matters. It really does matter. Absolutely it matters. But at the same time, it doesn't matter at all. So you can't go into either extreme. Either extreme's dangerous, isn't it? Like everything matters, it's just too much. Nothing matters, and you'd be really irresponsible. But you find this way. And how do you do that? You understand the nature of change. You understand the nature of your mind and your body, and you understand that by just looking more closely, just spending some quality time with yourself. That's what meditation is. It's just giving yourself a time to be nothing at all. We're somebody so much of the time. Being somebody is a real burden. And just as everything matters is balanced by nothing matters, being somebody is balanced by being nobody. You meditate on your breath. You want your breath come in, breath come out. And after a while, there's no sense of I'm this person or that person. I've got so many problems. I've got a personality like this. I've got all these problems. There's nothing there. You're in the real world. Now you're in the real world of breath, feelings, perceptions, emotions, sense contact. That's the real world. That's all you can really experience. Everything else you're adding on to it. And so stepping back from being somebody and taking it all so seriously, and just every day, just spend some time being nobody and just enjoy being nobody. And then it's not you want to be nobody forever, that's not the goal. But then you emerge into the world and be all the somebodies that you have to be. But you don't forget this nobody side. Everything matters, nothing matters. Somebody, nobody. So that's the English talk.
So now I'm going to invite all the non-Thai speakers to enjoy the Dhamma practice of patience while I speak in Thai, which you won't understand. ก็อยากจะทบทวนคำสอนของพระพุทธองค์บางข้อเริ่มแต่โดยคำที่สำคัญที่สุดคือคำว่าทุกข์ใช่ไหมทุกขะมันคืออะไรในภาษาไทยคำว่าทุกข์มีความหมายที่แคบมันจะหมายถึงทุกข์กายทุกข์ใจแบบรุนแรงทุกข์ใจก็คือไม่สบายใจหรือว่าเจ็บปวดรุดร้าวอกหักอะไรเนี่ยทุกข์ใจแต่ในภาษาบาลีทุกข์มีความหมายที่กว้างขวางลึกซึ้งที่สุดที่จริงแล้วมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่รู้ความหมายของคำว่าทุกข์เพราะการกำหนดรู้ความหมายของทุกข์คือการดับสมุทัยการบรรลุธรรมคือการเข้าใจอย่างท่องแท้ในความหมายของคำว่าทุกข์ท่านก่อนอื่นเราต้องน้อมถ่อมตนว่าทุกข์คืออะไรยังไม่รู้กำลังศึกษาแต่ทุกข์ที่เป็นอริยสัจคือเป็นธรรมชาติที่ไม่มีเจ้าของเมื่อกี้นี้ก็พูดถึงเรื่องการเป็นเจ้าของคือถ้าเราฉันเป็นทุกข์มากทุกวันนี้ฉันทุกข์เหลือเกินอันนั้นไม่ใช่การกำหนดรู้ทุกขะในคำสอนพุทธเจ้าเพราะยังมีความรู้สึกว่าเรานี่แหละเป็นทุกข์พุทธองค์ก็ตรัสไว้ว่าทุกข์เกิดเพราะเหตุแค่นี้เราควรจะคิดพิจารณาว่าแปลว่าอะไรอย่างไรเพราะคนส่วนใหญ่ไม่คิดอย่างนั้นใช่ไหมคนส่วนใหญ่คิดว่าทุกข์เป็นพระผู้เป็นเจ้าลงโทษพระผู้เป็นเจ้าทดสอบศรัทธาทุกข์เพราะดวงทุกข์เพราะพรหมลิขิตทุกข์เพราะกรรมเก่าสารพัดแต่พุทธองค์แม้แต่คำว่าทุกข์เพราะกรรมเก่านี้พุทธองค์ไม่ได้สอนนะกรรมเก่ามันก็เป็นวัตถุดิบแต่เราจะปฏิบัติอย่างไรต่อวัตถุดิบนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของปัจจุบันพุทธองค์ยังตำหนิศาสนาลัทธิศาสนาที่สอนว่าชีวิตถูกกำหนดโดยกรรมเก่าศาสนาเชนศาสนานิครนก็สอนอย่างนั้นพุทธเจ้าก็ไม่ใช่วัตถุดิบมีอยู่อย่างนี้แต่สำคัญที่ว่าเราจะปฏิบัติต่อวัตถุดิบอย่างไรในพุทธองค์ก็สอนให้เราฝึกตนเพื่อเราจะปฏิบัติต่อกรรมเก่าด้วยปัญญาถ้าขาดสติขาดปัญญาเราจะเป็นเหยื่อของกรรมเก่าชีวิตของเราค่อนข้างจะถูกกำหนดด้วยกรรมเก่าเพราะเราไม่รู้จักการฝึกตนให้มีสติในปัจจุบันแต่คนส่วนใหญ่จะชอบบอกว่าทุกวันนี้นะมีทุกข์เยอะเขาก็ทำให้เราเสียใจมากเขาทำให้เราทุกข์เหลือเกินนี่เราโทษคนอื่นนะไม่ได้โทษพระผู้เป็นเจ้าแล้วโทษสามีมั่งโทษลูกมั่งเขาทำให้เราเป็นทุกข์แต่คำสอนพุทธองค์ก็คือไม่มีใครหรอก
ไม่มีใครสามารถบังคับให้จิตใจเราเป็นทุกข์ถ้าเรามีธรรมะเป็นที่พึ่งคำที่ว่าชีวิตเป็นทุกข์ที่จริงนั้นเนี่ยก็แปลไม่ถูกก็ชีวิตมีทุกข์ชีวิตมีทุกข์สำหรับปุถุชนเขามีเงื่อนไขด้วยไม่ใช่ว่าชีวิตคือทุกข์ชีวิตของคนที่ยังไม่ได้ฝึกประจิตใจให้ถึงขั้นที่รู้ตื่นเบิกบานอยู่ในปัจจุบันเป็นทุกข์แต่ชีวิตที่ได้รับการฝึกปรืออย่างดีไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้ดังนั้นใครทำอะไรหรือพูดอะไรก็ใช่เขาสามารถบังคับสามารถทำให้เราทุกข์กายทำให้เราลำบากทำให้เราไม่สะดวกอันนี้เป็นเรื่องของกายแต่จะเป็นทุกข์ทางใจก็ต้องมีสมุทัยด้วยคือจะต้องมีกิเลสอยู่ในใจผสมโรงกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูดถ้ามีแต่เขาทำเขาพูดอย่างเดียวจิตมีสติมีปัญญาไม่เป็นทุกข์หรอกคือเราเปรียบเทียบได้ว่าสมมติเราจับไฟอย่างนี้เราจับไฟก็ไหม้มือถ้าคนชั่วก็ไม่เหมือนคนดีก็ไม่เหมือนพระอรหันต์เหมือนกันเลยกายของพระอรหันต์ไม่ต่างกับกายของคนทั่วไปแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก่อนที่พระพุทธองค์ทรงปรินิพพานมีอยู่วันหนึ่งพระพุทธองค์ทรงอบรมพระสาวกพระอานนท์ช่วยเทศต่อพระตถาคตปวดหลังแก่แล้วปวดหลังเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ปวดหลังพระพุทธเจ้าก็จะไปเอ็นหลังให้พระอานนท์ช่วยอบรมต่อทุกกายก็มีแม้แต่พระอรหันต์แม้แต่พระพุทธเจ้าแต่ไม่ทุกข์ใจนะเพราะอะไรเพราะไม่มีตัณหาอะไรคือตัณหาที่เป็นตัวก่อกวนมากที่สุดในเมื่อมีใครทำอะไรพูดอะไรไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไม่ควรเป็นอย่างนั้นไม่น่าทำอย่างนั้นเลยทำไมเขาไม่เห็นบุญคุณของเราเลยแม้เราทำได้ดีทำไมเขาทำอย่างนี้ล่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ใช่มันไม่น่าเป็นอย่างนั้นไม่เนี่ยก็ตัวตัณหานี่ตัวทุกข์อยู่ตรงนี้ถ้าจับไฟเนี่ยไม่ว่าพุทุชนไม่ว่าอริยชนไม่ว่าพุทธเจ้านี่ไฟไหม้มือเพราะทั้งธรรมชาติของผิวหนังของมนุษย์เมื่อเจอไฟแต่คนแสดงอาการแบบดูถูกดูหมิ่นด่าเราหรือว่าเอารัดเอาเปรียบเราปุถุชนนี่ทุกข์มากคนปฏิบัติธรรมทุกข์น้อยแต่เป็นพระอรหันต์ไม่ทุกข์เลยใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่าไม่ใช่ธรรมชาติว่าเพราะเขาพูดอย่างนั้นเพราะเขาทำอย่างนั้นเราจึงรู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมเพราะมันแล้วแต่หรือแม้แต่ง่ายๆว่าวันหนึ่งเราก็เจอคนไม่น่ารักไปทำอะไรพูดอะไรนี่ทุกข์มากอีกวันหนึ่งนี่เรากำลังอารมณ์ดีนะเขาก็ทำรู้สึกทุกข์ไหมนิดหน่อยแต่ไม่มากเหมือนวันที่เราเครียดวันที่เราเหนื่อยก็ถ้าเป็นเพราะเขามันไม่น่าจะขึ้นอยู่กับว่าเราเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยเราเครียดหรือไม่เครียดแสดงว่าตัวปัจจัยสำคัญอยู่ที่ตัวเราท่านพุทธองค์ก็ได้มีคำสอนที่ให้ความหวังกับเราเนี่ยเราก็จะไปควบคุมจะไปบังคับบัญชาคนรอบข้างเอาใจเราให้น่ารักให้ยุติธรรม
ให้เห็นอกเห็นใจเราไอ้นี่เขาหวังอยู่นะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกแต่ความหวังของเราก็อยู่ที่ว่าถ้าเราฝึกจิตถ้าเราเจริญด้วยสติด้วยปัญญามันจะมีสิ่งที่ชวนให้ทุกข์แต่เราไม่ต้องรับเชิญเนี่ยถ้าไม่ปฏิบัติธรรมรู้สึกเข้าบังคับเข้าทำให้เราเป็นทุกข์เพราะไม่มีเงินมีทองเพราะเป็นนั่นเป็นนี่เราจึงเป็นทุกข์สิ่งเหล่านั้นบุคคลรอบข้างนี้เป็นผู้ที่ชวนให้ทุกข์ได้แค่นั้นแต่จะทุกข์หรือไม่ทุกข์อยู่ที่เราแต่ถ้าเราไม่ฝึกจิตเราทำไม่ได้แต่ทุกคนฝึกจิตได้พระพุทธองค์รับไว้ว่าไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงจะเป็นชาวตะวันตกชาวตะวันออกไม่เป็นประเด็นเราเกิดเป็นมนุษย์เรามีศักยภาพในการละบาปในการบำเพ็ญกุศลในการชำระจิตใจของตนให้เขาสะอาดเราเปลี่ยนได้บางคนนี่เคยทุกคนนะไม่ใช่บางคนทุกคนก็เคยทำอะไรโง่ๆในอดีตใช่ไหมนึกถึงแล้วอายเลยใช่ไหมทุกคนนะนั่นคือกรรมเก่าแต่กรรมเก่าจะมีผลต่อปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่สติอยู่ที่ปัญญาคืออารยธรรมตะวันตกนะมันจะมีมันจะเรียกว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลาคนทำความผิดเขาก็จะมักจะสรุปว่าเราเป็นคนไม่ดีเพราะเราเคยทำสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกับทำความไม่ดีแล้วเป็นประทับตราตลอดชีวิตเลยก็จึงรู้สึกมีความผิดสมัยก่อนเนี่ยคำว่า guilty รู้สึกมีความผิดเนี่ยคนไทยไม่ค่อยพูดนะตั้งแต่อาตมาไปอยู่เมืองไทยใหม่ๆนี่40 กว่าปีที่แล้วนี่มันติดเชื้อของตะวันตกนะตอนหลังนี้รู้สึกคนไทยพูดมากขึ้นเลยรู้สึกมีความผิดรู้สึกไม่ดีทีนี้ในทางพุทธศาสนาเรามีความละอายความละอายกับความรู้สึกมีความผิดเหมือนกันไหมไม่เหมือนเพราะความรู้สึกมีความผิดและรู้สึก guilty นั้นมีอัตตาตัวตนเป็นที่ตั้งฉันไม่ดีฉันแย่โอ้ฉันทำบางสิ่งบางอย่างนี้ฉันสกปรกฉันอะไรเนี่ยคือความคิดผิดพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าไม่เป็นไรแต่พุทธศาสนาสอนว่านี่คือความผิดเราทำความผิดสิ่งที่ทำนี่ไม่ถูกสิ่งที่ทำไม่ดีคือเป็นการยอมรับเหมือนกันแต่ไม่เป็นการยอมรับว่าเราเป็นเจ้าของมันว่าเป็นสิ่งที่เรารับผิดชอบแต่เมื่อเราก็นึกถึงสมัยก่อนที่ทำอะไรไม่ดีทำอะไรโง่ๆนะบางทีว่าไม่น่าทำอย่างนั้นเลยทำไมเราแย่เลยอาตมาจึงขานว่าถ้าอย่างนั้นมันเหมือนกับพูดว่าในวันนั้นเราควรจะเป็นอีกคนหนึ่งไม่ควรจะเป็นตัวเราใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราพูดในวันนั้นที่เราทำหรือพูดสิ่งที่ไม่ดีนะมันเหมือนกับว่าเราดูว่าทำไมเราจึงทำอย่างนั้นพูดอย่างนั้นถ้ามองทางธรรมแล้วก็พูดว่าเพราะในวันนั้นความละอายก็มีแค่นี้ความเกรงกลัวก็มีแค่นี้สติก็มีนิดเดียวใช่ไหมอารมณ์กิเลสอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้มันมีกำลังเพราะฉะนั้นในวันนั้นมันไม่ใช่อะไรหรอก
กำลังของกิเลสเหนือกำลังของธรรมก็ธรรมดาเนี่ยผู้ที่มีกำลังมากกว่าก็ต้องชนะเมื่อเรามองอย่างนี้มันไม่รู้สึกเศร้าหมองเราก็ได้บทเรียนใช่ไหมว่าถ้าเราจะป้องกันไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นต่อไปเราจะต้องให้พลังของกิเลสลดน้อยลงทำให้พลังของธรรมเพิ่มมากขึ้นมีความหวังใช่ไหมเพราะว่าตัวเรามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและการที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่โดยบังเอิญไม่ใช่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยและกฎแห่งกรรมที่เราพิสูจน์ได้ในชีวิตประจำวันก็มีง่ายๆว่าถ้าเราไปด่าเขาวันนี้พรุ่งนี้จะด่าง่ายขึ้นเมื่อรืนนี้ยิ่งง่ายอยู่ไปอยู่มาก็กลายเป็นนิสัยใครเป็นคนขี้โมโหแต่ว่าขี้โกรธขี้โมโหขี้นั่นขี้ดีเนี่ยไม่มีอะไรที่มันเป็นตายตัวแน่นอนอยู่ในตัวเรามันเป็นเรื่องความเคยชินเพราะทำบ่อยๆเพราะนั้นเป็นผลของการกระทำผลของความเคยชินจะให้มันหายไปทันทีไม่ได้ถ้าเราสร้างนิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งเราก็ต้องสร้างนิสัยในทางตรงกันข้ามซึ่งค่อยเป็นค่อยไปไม่ใช่ว่าจะทันทีแต่ว่าทำได้ไม่เหลือวิสัยไม่มีกิเลสตัวไหนที่มีอำนาจชนะทำได้เพียงแต่ว่าเรายังทำไม่ถึงตัวธรรมเท่านั้นเองนั่นในอดีตถ้ามันเป็นสิ่งที่เราเสียใจเราทุกข์ใจเราถือว่าเนี่ยพอเราปล่อยให้พลังของกิเลสครอบงำจิตใจเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่มีธรรมะเป็นที่พึ่งในใจเราจึงแพ้ว่าไม่ใช่เราแย่แต่ธรรมะในใจเราแพ้กิเลสพอเราบำรุงกิเลสเราไม่ได้บำรุงตัวธรรมดังต่อจากนี้ไปเราจะต้องเลิกการบำรุงบำเรอตัวกิเลสเราต้องสนับสนุนต้องบำรุงธรรมและเราต้องเชื่อมั่นว่าเราทำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้กับพระสาวกที่พระตถาคตสอนให้พวกเธอลาบาปบำเพ็ญสิ่งดีงามเพราะเป็นสิ่งที่พวกเธอทำได้ถ้าพวกเธอทำไม่ได้พระตถาคตไม่สอนนะแต่เวลาเราท้อแท้ใจก็ทำไม่ได้มันยากเกินไปนี่ตัวมารอย่าไปเชื่อมันเลยพระพุทธเจ้าสอนทั้งตรงกันข้ามทำได้แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องคนเหล่านี้เหมือนคนกินยาบางคนนะพอรับยาปฏิชีวนะอย่างนี้หมอก็ต้องกำกับใช่ไหมว่าต้องทานให้หมดชุดนะไม่ใช่ว่ารู้สึกดีขึ้นหน่อยก็เลิกไปได้แต่คนเราก็เหมือนอย่างนี้ฉันยาไม่ทานยาไม่ครบชุดเวลาทุกข์ใจมันมีปัญหามีอะไรวิ่งไปหาพระวิ่งไปทำบุญวิ่งไปปฏิบัติธรรมพอไข้แน่ก็เลิกไปเลยนะและต่อมาในปัญหากลับกำเริบย่อเสียใจไม่ไหวบุญน้อยบารมีน้อยทำไมเราเป็นอย่างนี้สงสารตัวเองมันทำไม่ถูกหรอกไม่ถูกหลักต้องทำให้สม่ำเสมอต่อเนื่องลูกปู่ชาท่านจึงสอนเราอยู่เสมอว่าขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำไม่ใช่ว่าขยันก็ทำขี้เกียจก็พรุ่งนี้ก็ค่อยคำว่าจะเนี่ยเป็นคำนิดเดียวนะจะแต่ระหว่างทำกับจะทำเนี่ยมันห่างกันมากนะมันไม่ใช่ใกล้ๆนะพยางค์เดียวมันคนละจักรวาลเลย
คนละโลกลองทำวันนี้เพราะเราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะมาก่อนพรุ่งนี้หรือชาติหน้าเห็นไหมส่วนมากคนที่ตายก็ยังเชื่อว่าจะต้องมีพรุ่งนี้นั้นเวลาเราก็มีในเมืองไทยเราก็ถือว่าเป็นประเทศอันสมควรแต่นอร์เวย์ก็สมควรเหมือนกันเนาะสังคมก็ค่อนข้างสงบธรรมชาติที่สบายที่รอบตัวนี่จะชวนให้จิตใจเย็นลงแต่ที่สำคัญก็ยังมีวัดวาอารามยังมีครูบาอาจารย์มาสั่งสอนดังนั้นเราต้องช่วยโอกาสพุทธองค์ตรัสไปว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นโอกาสทองถ้าเกิดเป็นเทวดานะมันสบายเกินไปใช่ไหมเหมือนกับไปพักอยู่ในรีสอร์ท5 ดาวเนี่ยอยากจะนั่งเล่นมันไม่อยากทำอะไรใช่ไหมเนี่ยอยู่ในสวรรค์นี่ไม่เจริญมันกินแต่บุญเก่าถ้าตกนรกโอ้ยไม่ต้องไม่มีโอกาสปฏิบัติธรรมแต่เกิดเป็นมนุษย์พอดีนะมีทุกข์มีสุขแบบปนกันอยู่ตลอดเวลามีสิ่งท้าทายมีสิ่งที่เป็นบทเรียนอยู่ตลอดเวลาในพุทธศาสนาคือระบบการศึกษาที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดที่เคยปรากฏในโลกเราเป็นชาวพุทธต้องเป็นผู้ฝึกตนพระพุทธองค์ตรัสไปว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐวงเล็บโดยการฝึกไม่ใช่ว่าเกิดเป็นคนมันประเสริฐมันง่ายเกินไปแต่มีโอกาสจะประเสริฐมีศักยภาพที่จะประเสริฐและเทียบมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานช่วงแมวโฉบไล่หนูเราจะสอนแมวได้ไหมว่าอย่าเพิ่งเลยสงสารมันบ้างมันก็รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกับแมวนะไม่สงสารมันเดี๋ยวเราจะหาอาหารกระป๋องให้กิน มันก็เอากระป๋องอาหารด้วยแล้วก็เอาหนูด้วยมันอดไม่ได้มันเป็นสัญชาตญาณคือสัตว์เดรัจฉานอยู่ด้วยสัญชาตญาณจะฝึกได้นิดหน่อยใช่ไหมแต่ว่าต้องเป็นมนุษย์เป็นผู้ฝึกนะนั่งทำอะไรหมาแมวก็ได้นิดเดียวแต่มนุษย์มีสัญชาตญาณเหมือนกันเพราะมนุษย์มันเป็นสัตว์เหมือนกันแต่มนุษย์มีพิเศษว่าไม่จำเป็นต้องทำตามสัญชาตญาณนี่คือความประเสริฐทุกวันเราเห็นโอ้เนี่ยนาฬิกานี่สวยอยากได้ไหมอยากได้เอาไหมไม่เอาแล้วทำไมเอาไม่ใช่ของเราเป็นของท่านเอาแล้วเป็นบาปเอาแล้วสงสารท่านจะไม่มีนาฬิกาใช้ใช่ไหมทั้งที่มีสัญชาตญาณอยากได้ก็ไม่ใช่ว่าเพราะอยากได้ต้องเอาเหมือนแมวเห็นหนูแล้วไม่ต้องคิดวิ่งไล่ทันทีเลยแต่การที่เราจะหยุดแล้วจะสำนึกในบาปบุญคุณโทษนั้นอยู่ที่สติเป็นเงื่อนไขของการใช้ปัญญาสติทำให้เราหยุดเปิดช่องว่างแท้วิ่งมันไม่ทันคิดหรอกแต่ถ้ามีสติพอมีสติว่าไม่ได้หรอกเป็นบาปไม่ดีสงสารเขาเป็นต้นเนี่ยคือความเป็นมนุษย์ความเป็นสัตว์ประเสริฐปรากฏขึ้นในเวลานั้นมันน่าภูมิใจนะอยากด่าเขานะอยากด่ามันคันปากมากแต่ว่าอดทนชนะใจตัวเองได้
ภูมิใจนะวันนี้เราก็ได้กลายเป็นมนุษย์สัตว์ประเสริฐอยากทำตามกิเลสแต่ไม่ทำชนะใจตัวเองจิตใจสูงขึ้นเป็นบุญเป็นกุศลนั่นคนเราเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาที่เปลี่ยนอย่างที่ต้องทำใจต้องยอมรับคือต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอันนี้ก็เป็นเรื่องของกายแต่เรื่องของจิตนะเราต้องฝึกฝนเขาจึงจะเหมาะสมกับความเป็นมนุษย์สัตว์ประเสริฐเราจึงจะได้เข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาคือความเป็นอิสระภายในคำสอนพุทธเจ้าในทุกข้อตั้งแต่เริ่มต้นถึงสูงสุดเนี่ยคือเพื่อความหลุดพ้นคือความเป็นอิสระพุทธองค์ก็เปรียบเทียบเหมือนทะเลมหาสมุทรทั้งหมดในโลกนี้ถ้าตักน้ำเนี่ยรสอันเดียวกันรสเค็มคำสอนพุทธองค์ทุกข้อนี้ถ้าจะรู้ว่าจริงหรือไม่จริงถูกต้องไม่ถูกต้องก็ต้องมีรสชาติของความหลุดพ้นของความเป็นอิสระเราให้ทานทำไมให้ทานเพื่อเราจะหลุดพ้นจากความตนีจากความเห็นแก่ตัวเรารักษาศีลเพื่อเราจะหลุดพ้นเราจะเป็นอิสระจากกายกรรมการเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่นแล้วภาวนาเราฝึกจิตเพื่อจะหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายจิตใจที่ขาดการฝึกอบรมเนี่ยมันเหมือนตุ๊กตาเหมือนคุณบอกเนี่ยเขาสรรเสริญแล้วก็ดีใจเขานินทาแล้วก็เสียใจได้สิ่งที่ชอบก็ดีใจได้สิ่งที่ไม่ชอบก็เสียใจมันเหนื่อยนะเหนื่อยมากแล้วไม่จำเป็นต้องเหนื่อยอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเรามีสตินะเนี่ยชวนให้หลงนะชวนให้โกรธมากนะเขาทำอย่างนี้นะชวนให้โกรธนะแต่เราจะไม่โกรธนะขี้เกียจโกรธของเขาขี้เกียจอิจฉาถ้ามึงขี้เกียจมากเลยขี้เกียจทำตามกิเลสนี่ดีมากขี้เกียจแบบต้องอยากให้เราพักภูมิใจในการเป็นพุทธมามกะแล้วให้เรารับประโยชน์จากพุทธศาสนาให้มากเพราะจะทำให้เราเข้าถึงความเป็นมนุษย์ที่แท้แล้วจะสามารถสร้างความสุขสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองและสร้างความสุขสร้างประโยชน์กับตัวเองแล้วก็แผ่สร้างความสุขสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นในชีวิตก็น่าภูมิใจเอาล่ะก็คงพอสมควรสมัยดัมมาวัฏสาธุครังธรรมะเสสนา